restitucion deras granas. Be m'agradaré de m'arretrobar acerà, de tornar véder monde, tà que'us podossi contar las mèas istòrias. Per exemple, e sabetz qu'inspirèi Violaine Bérot quan s'escrivó lo libe La nueit de nòça, e que coneishí l'escaduda, un dret mercés a jo. Que la coneishi plan, la Violaine, puish qu'assistèi a la soa vaduda a jorius passats. E adara tot lo monde que m'an desbrombat, sonque las garias e las muguetas que me visiten enqüèra. E podossi tornar sentir l'aulor de tos lençòus frescs e nets e la calor de la crampa en au torret e de la proba deu bèth hons de la bòrda. Un dia, quan quauqu'un me tròbe, que l'agradarèi. Adiu, vielh calinèt, adiu, teit traucat, adishatz garias, adishatz murguetas, lo men saunei que serà, e que serèi lo lheit deu ser deu musèu d'Aludí. Voilà, e la consigna qu'èra: qu'ètz un mòble d'epòca, lo vòste saunei que seré d'entrar dens un musèu, en un musèu.